ahora sí se ofrecieron a hacer el baneo de respectivos stages. Pues no verán el clásico Pokémon Stadium 2 en este momento, en esta match. Así que veamos qué nos sorprende. Bueno, ya vimos que eligieron Small Battlefield, entonces vamos a ver cómo van a iniciar estos dos. Parece ser que tendremos el muy visto duelo entre Mega Man y Joker. Veamos si Aqua ya tiene una manera de contrarrestar al Mega Man de Axem Chris, porque en combates anteriores siempre se ha visto que predomina la situación, dado que Axem Chris toma una postura en la que prefiere jugar tener el juego a distancia en contra del Joker de Aqua, porque el personaje se lo permite simplemente. Entonces ahorita ya vemos que los primeros minutos de juego, pues ya estamos viendo la diferencia que siempre se ha demostrado por parte de Axem Chris. Entonces un 95% en contra de un 14%. Siempre ha tenido esa habilidad de encontrar los momentos oportunos para poder quitarse de encima las situaciones peligrosas. En este caso pues hablamos de Arsene, ya se fue y ahorita estamos viendo como Axem Chris de una manera dominante se está llevando la primera stock de Aqua. A pesar de que al inicio del combate pues vimos que Aqua pudo cargar un poquito la barra para que apareciera Arsene. Y aún así tuvo la capacidad de poder llevarse esa primera stock. Axem Chris regresando a la plataforma, utilizando el Leaf Shield. Y Aqua tomando ya un poquito más de medidas preventivas para poder empezar a hacer el daño y revisar si ese stock se le puede quitar encima ya de una vez a este Axem Chris. Uy, cazándolo fuera del escenario no lo consigue, pero con ese backer por parte de Joker y Arsene juntos, vemos que ya la primera stock se va. Axem Chris inteligentemente esperando el tiempo para que Arsene desaparezca y así pueda regresar al combate de una manera más tranquila. Le está dando esas dificultades a Joker para poder quitárselo de encima. El arsenal que tiene Mega Man sí es un problema para él, siempre y cuando mantenga la distancia, como lo estamos viendo ahorita. Un inicial encuentro entre ellos dos siempre ha dejado que ver en situaciones muy densas y peligrosas. Estamos viendo ya, por ejemplo, aquí como Aqua poco a poco está recuperando el control del escenario, mientras que Axem Chris está buscando la manera de poder también ya generar el suficiente daño y poder llevárselo. Y ahí vimos cómo intentó buscarlo, pero se fue hasta el fondo y no logró regresar. Ese terrible error de Axem Chris podría costarle este primer encuentro si no se pone las pilas. Y esto es algo que Aqua debería estar aprovechando en estos momentos, porque si no, en cualquier momento se lo puede reversear. El Arsene ha desaparecido, entonces ya nomás aquí sería cuestión de que Aqua empiece a generar el daño que necesita para regresar fresco de la siguiente stock que tiene. Y ya en un segundo encuentro teniendo Arsene, pueda finalizar este primer combate, pero estamos viendo que ya Axem Chris logró quitarle la segunda stock. Pues los dos ya nomás tienen una, nada más que Aqua tiene la ventaja por un porcentaje acumulado, entonces es posible que veamos que esta primera match sea por parte de Aqua y su Joker, o el milagro de Axem Chris se haga realidad y le robe esta primera match. Estamos presenciando un 128% por parte de Axem Chris en situación crítica. Lo podría salvar el peso de Mega Man en ciertas situaciones, pero no podemos estar seguros, dado que Arsene se está acercando poco a poco para aparecer. Y eso sería posiblemente el final de Chris. Y aquí tenemos a Arsene y efectivamente estamos viendo ese backer, pero no es suficiente, amigos. Axem Chris sobreviviendo como los grandes, llevándoselo,
buscando ese spike, pero Arsene y Ako no lo están permitiendo y con ese side B, el snipe directo a Mega Man, permitiéndole esta primera victoria a Ako en contra de Axiom Chris, amigos. Duelos legendarios que nos están regalando aquí en este torneo. Uno que siempre es bien visto por parte de estos dos. Y con ello pues podemos dar la importancia de lo que es el baneo de stages. Parece que Axiom va a cambiar por Mario, su personaje más confiable. Y con esto arrancamos la segunda match entre Ako y Axiom Chris. Y esta increíble demostración por parte de Axiom Chris del manejo que tiene de su personaje de Mario. Simplemente increíble. Sin embargo, también podemos ver que Ako se está logrando defender de una manera formidable en contra de Axiom Chris. A pesar de que el porcentaje que tiene ya es sumamente alto. Sería cuestión de que haga un buen read Axiom para poder terminar con la primera stock. Mientras que Ako todavía tiene tarea. Y esa tarea es encargarse de lo que resta del porcentaje que tiene Axiom Chris para poder quitarle la primera stock. Y ahí el error por parte del spot dodge que sufrió Ako, pues ya le acaba de regalar la primera stock a Axiom Chris. Y aquí vemos cómo poco a poquito está generando el daño que necesita para continuar con su tarea Chris. Ako teniendo dificultades porque no puede acertar un golpe bueno que le permita quitarle la stock a Chris. Uy, con este tremendo spike embarrado en el suelo, pero ahí tenemos el error de Axiom Chris que le permite a Ako hacer ese up smash y llevárselo la primera stock. Y aquí tenemos la serie de combos por parte de Joker con Arsene activo, que debido al daño ya recibido y al tiempo que ha pasado, Arsene se acaba de despedir de nosotros. Veamos si lo llegamos a volver a ver dentro de esta segunda stock de Ako, o simplemente vemos su aparición pero ya después de la tercera stock que le podría quedar. Y es que Axiom Chris no perdona ningún error y ninguna situación, y estamos viendo como ese up smash directo en la cara de Joker le quita la segunda stock. Entonces ahí estamos viendo cómo lo persigue a través de todo el escenario con los combos, con los Mario combos como los conocemos. Y en efecto, pues aquí tenemos ya la aparición de Arsene nuevamente por el cúmulo de daño que ha estado recibiendo durante todo este momento desde que apareció con la tercera stock. Situación peligrosa para Axiom Chris. Podemos ver que aquí ya perdió la segunda stock por parte de Arsene y Joker, los cuales pues tienen ya muy poco tiempo para que permanezcan justos. Y en efecto, pues aquí ya desapareció. Pues habrá que ver si el tiempo le permite a Ako una vez más tener Arsene, o si Axiom Chris decide tomar la ventaja con ese forward smash que, aunque no vimos la imagen de los relámpagos indicando que se pueda perder la match, se logró, dándole la victoria y el 1-1 en esta match. Parece ser que seguimos iguales. En efecto, nomás el cambio de color. Recuerden que el counter pick de color también puede ser motivacional, puede ser desmotivacional, no lo sé. Eso ya es cuestión de criterio de las personas, pues ya ustedes dirán si está bonito o no está bonito. Pero aquí iniciamos el tercer combate de este encuentro. Y ya vemos que Axiom Chris tiene una ligera ventaja en contra de Ako. ¡Uy! Se salvó con la entrada de Arsene, pero no fue suficiente porque llegó el forward smash de Axiom
directamente en la cara de ambos personajes, tanto Arsene como Joker, quitándole la primera stock a Ako. Situación peligrosa para Ako porque de ahí ya terminamos esa primera stock y la adaptabilidad de Axe Chris se vuelve cada vez más notoria. Tendrá que formularse una nueva estrategia para poder sobrellevar la capacidad mental de este sujeto que al final del día él es la razón de por qué siempre llega a las finales en los torneos. Y estamos viéndolo ahorita. Ese pequeño error por parte de Ako le está dando la ventaja a Axe Chris de mantenerse a flote con sus 3 stock todavía y un 85% fresco. Uy, casi ahí lo conecta ese down smash, pero no fue suficiente. Está manteniendo la serenidad ahí Ako para poder hacer algo y poder al mismo darle esa primera stock, pero Axe Chris le está haciendo imposible esa tarea. Y con ese grab, con el back throw suficiente para quitarle la segunda stock. Se le está dificultando a Ako poder llegar a tener una buena entrada en contra de Axe Chris, quien en su momento un Optil es suficiente para poder generar suficiente daño. Arsene está con nosotros. No le está permitiendo, pero aquí tenemos ya el backer por parte de Ako, permitiendo ya quitarle así la primera stock. Axe Chris pensando de manera astuta y haciendo tiempo para que Arsene desaparezca de la plataforma junto con Joker. Entonces aquí estamos viendo ya una buena cantidad de daño por parte de Ako y por parte de Arsene, o sea 54% en 2 interacciones. Entonces estamos viendo que ya la efectividad de Arsene se muestra muy sencillo en este segundo match, pero pues ahorita que ya desapareció, pues está en una situación peligrosa este Ako. Pero aquí llega Axe Chris y con ese reverse pop smash se lleva la victoria. ...2-1 a favor Axe Chris. Sin duda está dando cátedra de cómo se debe utilizar Mario. Y parece ser que Ako sigue confiado con el uso de Joker, porque sabemos que Ako también de momento saca a Roy. Entonces creo que ahorita la confianza en su personaje de Joker pues le está dando ahí la razón de mantenerlo junto con él en estos combates. Sin embargo, hay que recordar que si Ako vuelve a perder aquí, se va a ir directo a Losers en el top 8. Y le va a dar el pase a Axe Chris a la siguiente ronda de Winners. Entonces habrá que ver si Ako empieza a tomar la adaptación en contra del Mario de Axe Chris o perecer en el intento. Por lo pronto tenemos que el juego se ve muy parejo, 46 contra 43, aunque ya ahí se está yendo un poquito la ventaja. No obstante, pues ahí sabemos que entre más porcentaje Ako vaya acumulando, pues efectivamente tendremos a Arsene aquí a la vista. Y una pequeña interacción con Arsene pues podría costarle también a Axe Chris la stock. De igual forma, pues conociendo a Axe, pues él es muy aventurado, él es el clásico cero miedo y siempre busca una perfecta entrada para poder quitarse los problemas de encima. Y como acabamos de ver, pues ya Arsene desapareció por el cúmulo de daño acumulado. Lamentablemente pues aquí vemos que ya Ako con ese up smash pues acaba de perder la primera stock. Es una oportunidad para volver a ver a Arsene, mientras que está ideando una manera de poder llevarse esa primera stock de Axe Chris. Sin embargo, pues como se ha mencionado anteriormente, es muy complejo poder llevarse la stock de Axe Chris. Y ahí es donde vemos que hasta el fondo del infierno se va a ir tras él, pero no le va a permitir sencillamente quitarle ese stock realmente. O sea, 155% y todavía sigue en la jugada, mientras que Ako sigue sufriendo los estragos del daño que le está generando. Y pues ese error ya lo acabamos de ver.
la segunda stock perdida, pero pues ahí ya le entregaron le entregó la primera stock con ese backer. Veamos si Ako puede sobrellevar esta situación o de plano veremos ya un 3-1. ¡Uy! Intentó aplicar la del juego pasado, pero ahora no le funcionó a Axem Chris. Y la salvación de Joker está aquí presente, a ver si con él puede hacer un poquito más de trabajo honesto, porque no le está permitiendo a Axem Chris hacer nada. Y ahí vemos otro up smash, pero todavía no es suficiente. Ako en graves problemas. Y con este back throw se nos fue. Y con ello Axem Chris se lleva la victoria de esta match con un 3-1 a su favor, amigos.